Abraham in Pasian um ahih manin Pasian in Abraham mihoih midikin sang hi. Nang thupha hong piate thupha ka pia ding a, nang hong samsiatte ka samsiat ding hi. Na suan le khak tamte tampi ka phasak ding a, leitung mi khempeuh in thupha na nget bangin hong ngen ding uh hi, ci-in ah Lai Siangtho in gen hi. Tua bek tham loin Abraham bangin upna na neih uh leh Abraham suan le khakte na hi ta uh a, Abraham thuphate zong a ngah ding na hi ta uh hi, ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Topa in ah Samuel sathau nilh dingin sawl a, sathau nilh dingin va pai in ah Jesse tapa sagih a neih sung panin a ute sathau nilh dingin kithawi a, Topa in tuate ka nial hi, ka nolh hi. Keimah in a let nai ta leh, a sang nai ta leh ka en kei a, a lungsim ka en hi, ci-in ah Samuel tungah gen hi. Tua ciang Samuel in David sathau nilhin, sathau a nilh khit ciangin Topa Kha in David khauh takin uk hi. Tua laitakin Filistia-te le Israel-te kido dingin kithawi a, Filistia lam panin Goliath a kici min nei khat nisim awng den in ah, tua otna zak ciangin ah Saul kumpi sep laitak in ah, Saul kumpi nasem Saul galkapte in ah lau mahmah in ah kuamah a do ngam om lo hi. Tua sungah David ute zong a kihel hi in ah, galdo dan a sinsin, nidang a galkapsa zong ahi ngeite, tentan a kahkah galdo dan a sinsinte in galdo ngam lo hi. Ahi zong David Topa Kha in uk ahih manin amah hangsan in ah Goliath do in ah Topa in zawhpih hi. Topa in ah David kumpi dongah lamto in ah, bek tham lo in ah, a tate a tute khang dongah khang tampi Topa in thupha pia hi. Topa Jesu tui a kiphum khit petin vantung kihong a, Pasian Kha Siangtho vakhu bangin hong paisukin a tungah hong tu hi. Tua laitakin vantung panin aw hong ging a, hih pen ka it mahmah, ka lung hong kimsak mahmah ka tapa hi, ci-in ah gen hi. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ah, a tapa neihsun hong piak dongin leitung mite hong itna hong lak hi. Tua tapa a um mi khempeuh a hin tawntung theih nadingin a tapa neihsun hong piak dongin hong itna hong lak ahi hi. Tua ahih manin Lai Siangtho in ah mawhna thahatin hong sihsak mah bangin i Topa Jesu Khrist hangin Pasian hong hehpihna thahat zaw lai-a tawntung nuntakna sungah hong tonpih hi, ci-in na kigelh hi. A telsiam ding le i tanciat dingin Topa in thupha piaksak ta hen.